Kechiaser tanü nenok nem Dawid yimti nung kümtetdakba ka soja lir. Paji Kibuba Khrista lir. Aser nenok dang temaitsüji ya alitsü, nenoki tanur ka kinüsü agi meyir, tsük mejakdak sünung mejanga angutsü. Arogobur ajak dangi tepela Christmas salem abener. Asenok ajaki yongya süda ataba iba anogo Tsüngremi asenok nem benra arutsüogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser ni amanger nenok ajak pela alitsü, asük mokong saka asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga aser pa kendena pa külemtsübaji asenok ajaki jangra alitsü. Anungji ni ya ayongzüker free sa tenang aser iba anogo ya asenok ajaki longsu longsua mongbo nübur ajak dang sangdongtsübaji kanga dang ni mepishir. Asenok ajak kecha tarendakba mali ne menden nung alidakji tashi tashi agi kendena Tsüngrem tenüng ayima asangtsü ni ayongzüker. Ken madendang asenoki slogan ka agütsüdi. Asemben ashitsü, ni Merry Christmas ta sü kasaji nenokia tashi agi ashitsü, volume ji tuluba tuluba ta atutsüla. Aji mutura no ken repeat süshitsü. Ta sütsü, anungji asemben shidi ne. Merry Christmas. Merry Christmas. Tashi agi ano, Merry Christmas. Merry Christmas. Ano tashiba agi, Merry Christmas. Merry Christmas. Okay, Tsüngrem nem tenüngsang aji asenok ajaki kenteka madi ne. Hallelujah. Asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga pa külemdi aser pa tenüngsang ken ajangba, atenba ajanga asenoki pa sentsü wangshidaktsüdi. Ken züngdangba 75. 75. Ken number 77. 77. Number 79, 79. Bethlehem yimdong Yisu Khrista aso aji zülua lir. Tashi temetetri Yisu bushi parnoki pa nguogo. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Galil yimdong Kibuba jajata, tsüsemi pa anga, ajema jema liang ta ashi, tesüngmangtsü ka ane. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Yisu Khrista Bethany nung alidang, leper tsüngdang nokdang, Lazar shia rongdang, mai ayimten Lazar shia rongdaktsü. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Kalvari kangki nung tasü aremzü, shitak kümtetdakba, aser pai tebu dang mepishitsü, parnok dang tai tokangma. Pa kü kümzüksa, yangi angashiba Yisu, pa kü kümzüksa, lai nungi ni metet. Number 86. 86. O yimti tila Bethlehem, koda süngjema lir, mejanga lir. na onok dak alu. Ozü temenen indokjang, na onok tasüang. Tenyartem osang tulu onoki angashir. Arua onok den liang, Ozü Emmanuel. Tukong tasembuba nungji, meaning tajung ka shia lir, aser ibaji tangatettsüka asenok atema ni ya agütsüner. Tenarong tesa agi pa arubaji mangashir. Saka ajemalur mulungjangi Khrista aita lir. Tenarong tesa, tetezü shi, tenarong. Aser alima shi jangratemtsü agibo pa asübaji mapensadaktsür aoji. Saka ajemalua pa külemba ajanga dang Khrista asenok mulungjangi aitsü. Iba nungji asenoki pa külemtsü maneni ayongzüker. Ken züngzüngba 445, 445. Longsua tendi. Tenyartem ken angashi, tenemlen den ajanglen, tepela tulu agi, osang tajung sangoktsü, Gloria, Tsüngrem tematiba, Gloria, Tsüngrem tematiba. Bethlehem yimli arung, kinü Yisu ajiang, arungba dang külema, tasen chuba süa lir. Gloria, Tsüngrem tematiba, Gloria, Tsüngrem tematiba. Tsükmejak tasü ka nung, kinü Yisu jingua, tepela tulu agi, tenyartemi pa külem. Gloria, Tsüngrem tematiba, Gloria, Tsüngrem tematiba. Ken number 74, 74. Santa nükertem ama nung sanüka alidang, tenyartem alua tajemtsü, tanü Yisu aso ajak pela, pai tepela bener aru manüsama. Dawid yimti nung pa aso, Dawid kidong nungi, Kibur Yisu Khrista tamaitsü ya lir. Tanü Yisu aso ajak pela, pai tepela bener aru manüsama. Tsüngrem sentsüwang shidakjang ali nung tesünep, nisung rongnung tepela tulu alitsü. Tanü Yisu aso ajak pela, pai tepela bener aru manüsama. Merry Christmas! Merry Christmas! Anoken Merry Christmas! Merry Christmas! Anoken Merry Christmas! Merry Christmas! Tsüngremi ken tener majak moajang. Wish you a Merry Christmas. May God bless you. Christmas mejemong ngar Christmas salem Kibuba Yisu Khrista tenüng nung metetdaktsür, Tsüngremi na moajang. Nüngdaker yamai metetepdi. 2nd January, asen arogoburtem Tsüngrem dang temoatsü mishia, aser tenüngsang agüja sarasademba anogo alitsü. Aser aji 7 baji nungi 10 baji tashi alitsü. 2nd January. Anungji iba anogo ya shingaia miss masütsü kanga dang merangang. Tsüngrem tenüngsang agütsür, tashi mishira busotsü koda tajung aji. Anungji na mapa aika lingua, iba Tsüngrem tenüngsang agütsüba temoatsü mishiba anogo ya tamatokaji. Mapaji ken odang toksang. Na ken piyong mazüngtsü nung oda. Anungji ni amanger tanü aruba ama ya, talak ya sünga dang iba sarasadem anogo nungji arutsü ta yimladar, no. Tanabuba nung, January 4, lanurtem ajak atema sarasademtsüba anogo ka alitsü. Lanurtem, tazüngertem, mapa bushirtem, kibong amtsüburtem, lanur ta asüba jaji, tanur nungi shir, youth tashi ta tang südi. Na kechi atema sarasadema süner. Prayer and healing service ajanga, nenok nisung kaka shia sarasademtsütsü. Anungji iba anogoji ano tsüburtemi January 4, 7 baji nungi ibaji tenzüka alitsü programji. Anungji lanurbo talangla sa mejangar ko. Tsüburtemi anebala sakdaktsür, anebala yokang. Asenoki ibai kümshia munger, aser lanur ai arua temoatsü angur, aser tatepet miba aru dang karibo taküm kuli tajung agütsür. Ni iba sarasadem anogo nungdo, tazünger ka dang liasü tangbo ni mapa nguogo. Nenok sarasadem ajanga dena kuli tajung aika dang angur ko. Tsüngremi yaritsü, lanurtem, lungsua dang arung. Yangi January 10 nungi 15 tashi ya Vacation Bible School agitsü. Anungji iba mapang nungji camp director den kechi sanangdak nenok sasa tongtepratepang. Ta dang tatsü agi metetdaktsür. Yangi Christmas benjong chiyongtsü asoshi arogo nungertemi oda tajungtiba taji renema lir. Nenok arudang nenoki ngura litsü agi ama telung nung aida kar manendaktsü. Saka ajak outside nung dang nena lir. Tsüngremi nüka litsü. Chiyongtsü asoshi yamai metetdaktsür. Chiyongtsü langmangji 10 nema lir, 10. Aser langmang 10 nungji, table 10 nungji, line ana na aotsü. Table ka nung line ana. Tanga mapang nungbo na self service dangji line ka ka dang aor. Saka ji line ana na aotsü. Table ka nung line ana ta aotsü waji. Anungji, yangi kishi ka lir, idakji kishi ka lir, ilen lua veranda lenji kishi ana lir. Mulung tebi dang, lerba tsüka dang, chia jimra ozü asenok. Anungji, arogotsür, arogo nunger, temi lerba tsüka dang yangi ernemsa lir oya. Nashi maji yonga, ano naji tsübaja. Nai chitetba, süngo lemba onji lir nung koda. Anungji, tanü midang, chiyonga aotsü shinga marteptsü. Mirijang asen pezü atemar nem akar, chiyong shia chiyonger dang aotsü. Anungji, tulu dang chiyongang, ai dang chiyang. Ni bilem nung, meshima zang südir nema kamaji, nübu yarbang dang. Anungji, perang chiyang aji, no. Tebok meimshia malitsü pei kidang chiyong abra mapang akia dang chia jimra aotsü. Menung tebi dang chiyongtsü merangang. Na, ya nisung aika masü to shidi sir. Anungji, yamaji chiyongtsü, tekaji kong metsüktsü. Teka metsükdak ya pera dang yanglua lir. Yangi front nungji ka lir. Indang indang alu nung wall nungja ka lir. Yangi ka lir. Ano, ilen ya lir ai. Mess hall teti alilen ya hi. Ileni, one, two. Arogo nunger office complex nung ya, veranda telung nung ya, ana lir teka metsükdang. Anungji idakji metsüktsü, idakji chiyongtsü ta asütsü aji. Tana. Anungji, keshi yalapoker tanü midang alu nung, aosoji, tentaka dang lir ya. Na chiyongtsü atemaji pera dang lir. Anungji, senep temer külen tanü midang, he. One, two, three. Tanü midang alutsü. Teka metsükdak pera dang lir ko. Indang indang alu nung wall, wall nungji yutsakar. Teka metsükdak one, two, three, four, five. Jaka pungu nung teka metsükdak lir. Wall shia jagi bushunga, ileni ka lir, idakji ka lir, idakji ka lir, ileniba asem tashi lir. Item ajakji, asenoki amshitsü merang de. Taser akok tashi, asenok ajaki, iba ama benjong anogo nung. Aji, arogo nunger teti mernemteter, saka ernembaji. Nenoki, oda ya Lord's Supper nung atanür ama bilemang. Yisu asoba tenüng nung, Kibuba tenüng nung, benjong yangluba nung nai sarasadema chir bangla, ajaki na temang nung taneptsü asütsü nung oda, tiar tulu asütsü nung oda aji. Anungji ner kidang chiyongba manai tebilemaji. Sarasadema dang, dedicate sadang, ernemba chiyongtsü lir. Nai pai tamang agi chiang, na temanga taneptsü angutsü. Ajak nung taoji tepera agütsütsü. Maneni, Tsüngremi benjong mangurtem ajak moajang. Ano maneni shidi, ano program nung to tao nunga lir ko. Tao nunga, ken tenetba, tesüma tao nunga ano tajungtiba lir. Tao nungja tamadokaji no. Tsüngremi nisung ajak moajangba. Idaki tetidang aküma kecha aliba sanüker ya nir külen, arogo nung tenüng agi ja aliba lenirtem aser Khrista nung amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista asoba tepenla salem lemsateper. Tanü asenoki Yisu Khrista asoba bilemteta amungba benjongmung sentong nung atentsü asoshi, atianutem koinaka yangi aita lir, aser ano yangi marutetertem, pei kidang nungi mener media balala ajanga iba sentong nung shilem agiba purtem ajak, asenok ajak külemi longjemer Yisu Khrista külemba nung asenok temoatsü angutsü asoshi, asenok ajak temulungjang kishi lapoker külen, tanela temeshi leniba jazüka dang, asenok temulungjang nung sarasadema dang asenoki mendeni ta tamasa ni ayongzüker. Atangji Christmas ta süra bangla asenok temulungjang nung tepenla tulu bener arur. Kechiba ta süra bangla, Yisu Khrista iba lima yagi na aser ni bushitsü asoshi iba lima yagi alu. Aser iba yongji tanü asenok nem temenenba nungi tatok agütsütsü asoshi, temenen teka nungi, mojing teka nungi asenok kümzüktsü asoshi, aser asenok mapensaba apensadaktsütsü asoshi, tanü Yisu Khrista alimai aru. Aser tanü asenok asoshi teimla, tesünep, tepenla, aser tekümtet, aser teti tatem maka taküm asenok nem agütsüba anogobaji tanü ya asenoki bilemteta amunger. Anungji iba Christmas ya asenoki tanela nung aser atangji nung Yisu Khrista iba lima yagi arubaji tenüng agi bilemteta amungba dang masü saka asenoki temulungjang ajak agi chichiba Khristaji asenoki nguteta amungtsü asoshi ni asenok ajak ayongzüker. I would like to welcome all our friends who are not able to understand our Ao dialect to this worship service today. Indeed, Christmas brings a lot of joy to our hearts because this is the day that Christ came to this world to search for you and me. And because of his coming, he brought salvation. Because of his coming, he brought peace and joy. Because of his coming, he brought eternal life for all of us. And today, we are all gathered here to worship that Lord, to acknowledge that Lord. And it is my wish to all of us who are gathered here today that we will find that true Christ who has come to redeem us, to save us, and to set us free from the bondage of the evil spirit. So let us, as we join our hearts together to worship together, let us all look to that Christ and open our hearts so that we will be able to accept him into our hearts, that we will be able to give room in our hearts for him to come in and stay. And from now onwards, I would like to ask for your forgiveness because we will be conducting the service in our Ao dialect only. So please bear with us. But as we worship the Lord, I believe that there is no language barrier. So as you speak with the Lord, as you sit here and listen to all the program that is being conducted today, may the Lord bless each one of you. Laishiba ka ni yamai azünger, I want to read a Bible verse from the book of Isaiah chapter 9, verses 2 and 6. Isaiah tapu 9 tukong 2 aser 6 ni asenok asoshi yamai azünger. Amang nung jajaba nüburtemi tesangwa tulu ka nguogo, shirtamang lima alir, parnok dak tesangwa yaloktsüogo. Kechiyong asenok nem tanur ka soja lir, asenok nem jabaso ka agüja lir, aser yimsüsüba pa tapubang nung alitsü. Pa tenüng tesüngmangtsü, teshisadanger, Tsüngrem tashi tulusang, teti tatem maka tebu, yimjung chuba chir ta ajatsü. Tsüngrem o agi asenok ajak maneni moajangma. Asenoki ano maneni dang saksalema dang Tsüngrem nüngsang ken ka asenoki külemi tendi, ken züngdangba 24. Hymn number 74, Tanü Yisu Aso, asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga ken tendi. San tanükertem amang nung san nüka alidang, tenyartem alua tanükdak sangwatsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Parnok tsübua alidang ashi tetsübu dang, tepelatsü osang meimchir nem bentsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Dawid yimti nung pa aso, Dawid kidong nungi, Kibur Yisu Khrista tamaitsü ya lir. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Tsüngrem sentsü wangshi dakjang ali nung tesünep, nisung rongnung tepela tulu alitsü. Tanü Yisu aso ajak pelang, pai tepela bener aru pa nüngsangang. Ajak mendi. Tsüngrem Tanela Temeshi leniba jazüka, iba sentong ajak Tsüngrem nem bendanga kecha sarasademtsü asoshi, Dr. Samuel Longkumer, pa dang sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeshi, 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 ozü madak kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem. Onoki na tenüng asanger, onoki na dang kanga dang pelar, kechiyong na putu ajak nung ozü aküm. Na takoksang Tsüngrem, na tulusang Tsüngrem, na imli bilem aser taochi agi sünga aliba Tsüngrem. Aser iba yongji, iba 2022 küm, January ita nung agi tenzüker, tanü December, na asoba anogo tashi, nai onok ani aruba. Iba 2022 küm, mepet mesü, lendong tsüdong, tamakok, wara lendong, ajak nung agi nai onok kümzüka, tanü tashi nai onok ani aru nung, O Kibur taküm Tsüngrem, onoki na dang kanga dang pelar, na tenüng kanga dang asanger ni. Adangji, onok tsüraburtem, atianutem, purmetemertem, aika dang iba lima nung agi pilaogo. Tanü parnok iba anogo metongtet. Saka onoki parnok bilemteter. Parnoki toktsür aoba atianu kinungertem, parnok nema na taochi agüjang, tepela ani senzük agüjang ta onoki sarasademtsür. Kibuba, onoki iba Christmas na asoba anogo yongya süta sarasadema ataba ama, tanü nai onok nembo iba maongka tulu nai moatsü, nai onok iba anogo tongtetdaktsüba asoshi, O Kibur taküm Tsüngrem, onoki ne nem dang tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Tanü na onok alima meimchir alangzüktsü asoshi na alimai aruba anogo, nai onok dang temeim sayuba anogo. O Kibur taküm Tsüngrem, nai koda onok dang temeim sayu, aji oda onok ya ne dang temeim sayutsü, na meimtsü, ne temeim benshitsü, ne temeim nung Kibuba onok aintsü, onok kecha kibong ne temeim nung amendaker aotsü, onok nem taochi agüjang ta sarasademer. Tanü yangi ne chirtem koi naka aita na külemtsü mena lir, aser media ajanga külemdaki. Tanü onok iba mai pelateba na külemtsü aita mena liaka, onok tekülemer rongnung, karbo, minprong tanela agi, minpronga, temulungjang ajak agi na makülemtettsüsa mena litsü. Yisu Khrista tenüng nung onok dak nung agi iba minprong tanela nai akinjang. Aser temulungjang ajak agi na külemtsü, tanela aser atangji nung na külemtsü, onok nem taochi agüjang ta sarasademer. Tanü yangi onok tekülemer rongnung, karbo, temang nung mokokmin bener, timtem bener, pelanaka mapelateti, na külemnaka temulungjang ajak agi makülemtettsüsa mena litsü. Nai ajak sadakjema ngua lir, na taneptsür Tsüngrem, anungji na taneptsüteka süngdoka kongshia nai anepjang, aser tanepbo onok ajak, temulungjang ajak agi, tanela aser atangji nung na külemtsü, taochi taneptsü agüjang ta sarasademer. Ano onok tekülemer rongnung, karbo, alima khuret bener shisabula mena litsü. Karbo kibong khuret bener, kinungtsü khuret, kinungpo khuret, jala jabaso khuret bener, pelanaka mapelateti shisabula mena litsü. Karbo pei mapa wadang khuret bener shisabula mena litsü. O nai ne o nung shia lir, nenok tepelemer aser khuret bena lir, ajak kü dangi arung, aser ni nenok nem anisüngzük agütsütsü ta nai nangzüka lir. Anungji tanep onok khuret, onok shisabulutem, ne dangi bena aruki, ne ken nung bena yutsür. Nai onok nem anisüngzük tepela agüjang ta sarasademer. O Kibur taküm Tsüngrem, nai iba mapang tajung nai moatsüba asoshi onoki kanga pelara. Iba mapang nung agi tenzüka onoki imya balala agi na külemdang, O na ozü madak Kibur sang, na arung, aser nai onok ania moajang ta sarasademer. Talisaka yangi menden anir, shilem agitsübur ajak nai bendanga agi nai amshiang. Ne ken atemba, ne o azüngba, sangru azüngba, ne o angaba ajak jagi nai onok moajang ta sarasademer. Talisaka ozü sanüker, nai temaba nung nai ajungketa amshiang, aser pa taküm ajanga onok senteba aliba pur ajak tajangzük temoatsü ngura aotsü, nai yariang ta sarasademer. Iba mapang nung agi tenzüker iba tekülem matem tashi, ne ken nung bendanga yuja temoatsü jazüka sarasademer, saka item ajak nung nai kodasa mulunger, yamaji dang sang. Amen. Asenok ken kaket ama lirtem ajaki, ken kaket nungi tapak langzüktepa azüngba tapak 16. Yisu asoba Christmas iba ya asenok ajaki lapokti. Tapak 16, asenokbo tanübo tera yimya balakati, iba ya langzüktepa züngdi, iba tiyong ro nungi shir, iba kü tajichilen, toaki nungi alirtem nungi shir item tajichileni, mezüngji azüngtsü aser, tabilenburi, tanabubaji azüngtsü ta, lokti langzüktepa asenoki azüngtsü, aser ni anaprongla nungji, ni tendi. Anungji, tamasa ilenburi, right buri, kü tajichilenburi azüngtsü, second baji kü tabilenburi azüngtsü ta asenokbo, iba Yisu asoba Christmas Tsüngrem o ya, shilem agia langzüktepa züngdi. Aser iba linük nungji sanükertem moapu nung aonung pei san telok nükya liasü. Kibuba kotak tenyar ka parnok dangi jungkai adok, aser Kibuba sentsüwangshi parnok meketa yalo, aser parnok tetsübu agi asüng. Aser tenyar jagi parnok dang ashi, tetsübu, kechiaser ajang, ni nenok dangi tebenlatsü osang tajung tulu bener arutsür. Kechiaser tanü nenok nem Dawid yimti nung kümtetdakba ka soja lir, paji Kibuba Khrista lir. Aser nenok dang temaitsüji ya alitsü. Nenoki tanur ka kinesü agi meir, tsük mejakdak sü nung mejanga angutsü. Aser aoksa tenyar denji kotaker telok nungi jenti adoka Tsüngrem tenüngsanga ashi, Tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, Aser alima nung pa temulung achiba nisungtem rongnung tesünep. Kodang tenyartemji parnok nungi pila kotaki atu, sanükertemi kati ka den jembitepa ashi, Kechi Kibubai asenok dang metetdaktsü, aser kechi atalok, tang asenoki Bethlehemi oa aji reprangdi. Aser parnoki ilunga ao, aser Mari o Yosef na den kinü tanurji tsük mejakdak sü nung mejanga angu. Kodang parnoki aji angu, iba tanur indang parnok dang ashibaji metetdaktsü. Aji angashir, ajaki parnok dang sanükertemi ashiba indang süngmang. Saka Maribo item tatalokbatem ajakji pei mulung nung rizünga yua, item indang shisadanga liasü. Aser parnok dang ashiba ama to, sanükertem jagi angashiba aser anguba ajak asoshi parnoki Tsüngrem tenüngsanga aser pa sentsüwangshidakja meyipa aru. Tsüngrem o azüngba shilem agiba nung Tsüngremi asenok ajak maneni moajangma. Tang asenok dangi kanga dang temeja ken ka, ken tajung ka asenok arogo choir-i benarutsü anungji tang parnok nem mapang agütsür. Mr. Imsüaküm aser Mr. Talisenep Jamir, tang asenok dangi Christmas sangru benarutsü asoshi tang mapang agütsür. O Christmas, iba ola kisüng angashidang, meimchir mulungjang nung Tsüngrem ain agi kongshir. Lipokdang Tsüngrem mulungjang tulungtiba nung, pa chirtem dang meimtsü asoshi atemzüka yutsüba, na nüng adoka alima ajunga araksa renemshidaktsüba Christmas. Hai, mi tsür mi lar, atepzüng nung mener alima ajunga benza ajangjemertem. Nüksak melener kinük pezü sülen reprangdangang jo. Alima rongsen sülen arisanga amajok wati dak noktaker, lanu tain jenti tepsetba wara mopungma nung amok merentepba tensa. Alima nüburtem shisarama tongpang den ali wadang agi krokroka neneter alirtem dangi, O timla tasen bener arutsüsang Christmas. Hao koshi, meimchirtem yasa tsüra tetsübu tatenden agi rokong süta tesangwa mangurtem, nungjang tatem nung perangshia ayaba petinu angutsü yongya metem, tiptem tesüngjem ola angashina ilen ilen meyipshia repranga ara aliba temeneni shiba meyoktsü ta tsübu süta alirtem dangi yimjung tesünep temeim bener arutsüsang Christmas. Angadangang jo, otsütemji jentibo rongnung ishikati dang angatetba otsü. Aya terem kotak tari tenzüba nakluken tanganütsü ka, kechisarena tasen kümshia rejemshija ayimsünga yokba ola. Yuda lima Bethlehem yimti nung sanüker aser tashi temeteter sempettemji, petinu tasen perangshia yalokba nashi tsük mejakdaktsü koba kinü Yisu yipten küma alima nem ani senzük agütsüsang Christmas. Temeim amangba purtem, adakteta aliba anogo sentong atalokdaktsübaji teperi masü ko. Khrista tekümtet osang tajung asen Ao limai aor küm 5000 sesquicentenary aseni anitetba asen chir arogotem ajak jaoka Tsüngrem dang süngtsüwangshi omen nung ajemdaker, Tebu Tsüngrem nem timtem tetushi aküm agüja mungogo. Anungji taküm Christmas yabo küm 5000 ama, tamangertem ama asen tamang yangushir, Tebu temeim, tulung sempet aser tesünep osang, senti azü tenlaba agi alima temenen shidoktsütsü mulungtetba Khrista. Shisadangang jo, kinü Yisu asoba osang nungji meyimpanga aliba tematiba ain o koba Khrista tamarenba chuba kümer alima dangi aruba sangoktsüba anogo benjongmong ya angateta asen tamakok tashi maitem Tsüngrem dang nangzüka Khrista den mejang yangshir, kotak atongtsü nükla nung sarasadema jajadi arungma ta ayongzüker. Yisu Khrista temeim rongnung tajungji arogo purtem ajak asoshi temoatsü azük aru aser tesünepsang. Amen. Tanü asüng putu nung, chirnurtem aika Ao mashi, Nagamese jembir, English jembir, saka jabaso ana kanga dang tebur junga Ao oshi agi jangratem dang ayongzükba asoshi, kanga dang pelar ni Tsüngremi jabaso ana ano maneni moajangma. Asenoki tang mapang nung, Tsüngrem nem tenüngsang agüja, asenok mulungjang tenla den, asenoki akokba tenla, tepela tenla bendentsü, iba mapang ya, asen sanükeri bendanga agitsü asoshi agütsür. Asenok telok ajak kenok daka tadi. Ni asenok ajak tenüng nung, Tsüngrem nem tenüngsang aja sarasademer tala mishiteti. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangba purtemi Christmas tepela tela, ter shilem temoatsü tela, takok tela, kechiaser ajak nungi mezüng tang maitang, ne tela mulung nung inoktsütsü asoshi, ano iba dak alaka, pei tanela tekülemba yamaji tela dak i arua lir ajemalua. Kibuba Tsüngrem, tetelartem ajak Kibubai moajang. Arishi anogo talang moajang, anema aliba taküm moajang. Taküm rongsen shisatsü ajak moajang. Na meimba tanela nisung shia dak ano tali inokjang. Tsüngremer meshitettsüba tutsü parnok madak teti tatemba ka lidakjang. Kibuba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, ne nüburtem koikati telar, item telatem ne matsüngdang ashiko Oba. Onok tashi maiba teka agi ketdangsa alitsü, saka ne senti azü jagi meshiteta merüktetjang. Aser Kibuba item tela nung, tanela tashi ain keter, anüdok anülu ajaklen Kibuba ne wadang nungloktsüba mapa inyaktsü nai yaruyangma. Kibubai moatsü nung onoki ne tenüngsanga item telatem meshiteta, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi temajunga nai mulungba madangsang. Amen. Telok amentsü. Teloki shilem agia ken ka tena lidi. Na asoshi talidak ken number 78. 78. Na tamaren chuba kurang aser menden ajak toktsür alima yalu. Bethlehem nung tali taka tamangu na asotsü asoshi. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyartemi ken atendang, pa chuba ozüngji sangtonga. Saka na kanga tila kümer alu, aser ajemaluba. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Meimchir temenen pungitsü asoshi, teküm tetu bener na aru. Saka ne kolak nung aikurang semtsü, kangki tongi anir ao. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Kotak nungi tenyartemi ken atentsü, nai takokba tulu angudang. jina asoshi talidak lir, iba o kü dang shiang. Arung Yisu kü mulung jangi, kü mulung nung talidak lir. Arung Yisu kü mulung jangi, idaki na talidak lir. Maneni asenoki Kijai Atenba ken ka angati aser ibaji Mr. Wati Aier tangba nem mapang agütsür. Mapang talang ka süi aogo, yimti tila ka tenüng agi, Bethlehem nung asen kümtetakba, Yisu Khrista tanü süa lir. Tesüngjem temeshi aonung ka, temeimtsü kinü Yisuji, sanükertemi arua pa külem, tematiba pa chuba. Chirnü nung iba alimai o, pa alima nung kina jagi, külemang pa asen chuba asen kümtetak, pa Tsüngrem tetiba chubatsü. Shisa akartem sanükertemi, kinü tila tanurji bushi. Iba aonung Bethlehem yimti nung, petino tesangwa ka atong. Tesüngjem temeshi aonung ka, temeimtsü kinü Yisuji, sanükertemi arua pa külem, tematiba pa chuba. Chirtebu iba alimai o, pa alima nung kina jagi, külemang pa asen chuba asen kümtetak, pa Tsüngrem tetiba chubatsü. Yisu Khrista asoba ajanga, asen dangi teimla aru, pa meimchir dangi tila kümer, tesünep yimjung bener aru. Tesüngjem temeshi aonung ka, temeimtsü kinü Yisuji, sanü mapa chuba. Chirtepo iba alimai yong, pa alima nung kina jagi, kü lenmang pa asen chuba asen kümteta, pa Tsüngrem teti pa chubatsü. Kü nang ashirtem ajak Tsüngremi maneni moajang. Laishiba nungi Mati tapu 1 tukong 30 nungi 23 tashi azüngtsü asoshi, tang Dr. Amenla dang arur azüngtsü asüngdanger. Osang tajung Mati tapu 1 tukong 30 nungi 23. Yisu Khrista asoba. Yisu Khrista asobaji yamai atalok. Yisu tetsü Mari, Yosef den kibong akümtsü renema jembir alidang, parnok ano kibong mekümjungi Tanela Temeshi ajanga la temang mazüngi akümba meteta aru. Yosefji ochishir nisung ka asünung, la maksüdaktsütsüji pai memulungi liasü. Anungji la nungi meima pilatoknü. Pa mulung nung yamaji bilema alidang, ajiang, Kibuba tenyar kati pa dangi pongmang nung atoka ashi, Dawid chir Yosef, Mari ne kinungtsü asütsü anioktsü kecha tetsübu ma, kechiaser la dak tangloka alibaji Tanela Temeshi agi lir. Lai jabaso ka asotsü, aser nai pa tenüng Yisu ta ajatsü. Kechiyong pai pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Ainkar ajanga Kibubai jembiba o ya ataloktsü asoshi ya ajunga atalok. Ajiang, tasüngtet ayirji temang mazüngi akümtsü, aser jabaso ka asotsü, parnoki pa tenüng Emmanuel ta ajatsü, koba tetezü Tsüngrem asen den lir. Pa o ajanga asenok ajak moajang. Christmas pei nübur temenen nungi kümzüktsü iba onük nung ajemdaker külen Tsüngrem osang dang asenok dangi asen sanüker Reverend Kika Jamir pai benarutsü asenok ajak sarasadema menatadang pa nem iba pulpit agütsür. Maneni, Christmas alem, maneni sano ajak dang metetdaktsür. Tanü yangi Christmas amongtsü asoshi, bendangli balala nungi, na tetidakbo masü, saka yangi adianu kar aliba ajanga na yangi amongtsü atema aru. Mongzüka lir. Yimli bilema, ni metet na saya. Na kong ali idakji, ken nokdang ani, tashi anga. Oda tejakji reprangdangdi. Tanura, taina kongsa li ajak ken nokdang ajo. Onok den amongtsü arurtem. Nübu nütsü nunger, mali asütsü metemer den amongtsü dang arua litsü akok. Ainer arua munga lirtem. Koi ka lir reprangdangner ya tejakji. Azüklen jagi ka dang dok angur, kanga junger, menang Tsüngremi nenok ajak moajang, amentsü junger, yangi aliba arogo purtemi maneni sa nenok pela agizüker. ABAM nung ya Dr. Moanüngsang aser kinungtsü, Literature Secretary, par arua amungbaji angur, aser oda college balala nungi, metemer, aser tsübur amongtsü asoshi, yangi koi ka arogo, maneni sa nenok pela agizüker. Tanü ni yangi asenok den, ano, kü nem agüja aliba onükji ano ken amendaktsü asoshi, onükbaji Christmas pei nübur temenen nungi kümzüktsü ta lir, Ano Laisha 21 ji züngdi, tukong 21 to. Lai azünger tejangja dang züngogo saka ano ken züngdi 21 ji. Mati 1:21. Lai jabaso ka asotsü, aser nai pa tenüng Yisu ta ajatsü. Kechiyong pai pei nüburtem parnok temenen nungi kümzüktsü. Hallelujah. Praise the Lord. Iba laiji angashidang nalo pela litsü. Pei nüburtem temenen nungi kümzüktsü, Yisu alima arua ta shir süngdaji. Ibaji jembia aotsü asoshi, ano tali tangatetba mulungjang taroktiba nung angashitsü asoshi, Tsüngrem dang ni tashi mishia sarasademdi. Sarasadem dang ya, tenok dang nerbo ajak nokdaka lidaktsüner, talangka mener jido teprem shia litsü na. Ken nokdakdi ne, ken nokdakdi ne. Asenok ken nokdakdi. Tianglur Tsüngrem, senti mapang tajung asoshi na tenüng asanger, ne o angatettsü asoshi, ne taküm o onok dang nai sayuang, ni jembitsüba dang tali, Kibuba nai parnok nem tangatetbaji agüjang, onok tsüngda nung na o bener sangma. Kibuba ne o angashidang, tanela nung, shi nung, anaprongla nung, taneptsü angutsü. Ni Yisu tenüng nung, tianglur Tsüngrem sarasademer, item ajunga nai mulung mapang dang sang. Amen. Iba temeshi tenlaki telung nung, aser ano pei kidang, ano jaga tesem balala nungi, koi kati iba Christmas osang angatagi, nenok ajak Tsüngremi moajangma. Tanü onükji, kanga tejembinütsü ka dang, Christmas, pei nübur temenen nungi kümzüktsü. Aser lai nungji tukong 21 nungji, lai jabaso ka asotsü. Pa tenüngji, nai Yisu ta ajatsü ta, Yisu dang, kodak tenyar ya shia aja. Yisu ta asüba tenüngjia, kodak tenyar ya dang ashia ya. Hallelujah. Praise the Lord. Aser pei nüburtem temenen nungi kümzüktsü ta ashi, iba Yisu jagi. Iba koda tesüngmangtsü, aser osang ya kanga dang tulu ado aser asoshi. Iba Tsüngremi agütsüba iba osangji kanga dang tulu ado. Temeshi tenyari jungkoa adoka jembi aji. Nisung o maden idaki, nisung o den amali. Anungji, alima kintem atema, shiri sabarak amanger, parnok anema temoatsü, alima rangben asoshi, osang tajung ji ibai lir. Pei nüburtem temenen nungi kümzüktsü. Kodak tenyari agütsüba o, Yisu tenüng angsüng. Yisu ta asübaji aji, Yahweh saves. Hebrew o nungji, Kibuba tekümzüker ta jang dana Yisu tenüngsha. Aser iba jagi pei nüburtemji temenen nungi kümzüktsü ta shi. Asenoki menaba temenen ya na, suli nungi tanü tashi liaruba ya, alimai menaba temenen ya, High Court nungba jembidi asünunga, na takaba sen, ali ki, ajak agüjaka memetentsü. Metentsü makok, aiben lir süngdo. Temenen nung aben, temenen nung aso meimchir. Na takaba ajak, ali ajak agüjaka metentsü makok. Saka Yisu yagi dang temenen nung jagi kümzüktsü ta lai jagi temeten agütsür di. Lai jagi dang na metentsür, asenok metentsür, shiba ya amanger. Hallelujah. Ya tesüngmangtsü ka lir. Yisui metentsür, shiba ya amanger. Iba December ita nung, anogo ishika süyogo. Prayer and Healing Service nung, Kinungtsü kinungpo na temang mokok meim bener aru. Aser ni parnok den counseling agi liasü. Aser counseling agi arudang, kinungtsü kinungpo naji arur, tereprangtsüji oda, tedakji mangmanger dang. Ano kinungtsü janga ta temekümba. Iba kinungtsü den ya, kinungpo ya koda lir, ta ni kümbo repranger. Tejakji kanga makümer. Kümbo nia tsübo aita oya. Aser tena den, jembia, jembia, jembia odang. Oda. Tsüngrem o nungi ya shir, yamai ya shir, ta jembia, jembia odang tena ta. Pei menen meteta aru. Küm 65, saka küm 47, 47 years. Moko salia shir ta jang. Tebutsü tena purongji. Saka tebutsü tenabui ibaji tanü nungi mashitsü nangzüka adok. Tena tenla tenjia shitak agütsür magütsür ta asünung. Kangken agütsür, kangken magütsür ter shilemshia ta dang langzü. Saka temenenji kaken, kaken, kaken ta bushia aodangji na. Mena memenetsü ama, ni tera tsübu aliba nisung to, mena nokba de ya. Terak to sangwa, sangwa küma tok. Temenen to tepteta nangakdang to na, pela kümba ja. Ni mezüng ajulibo, ajurulijibo, tsübu to ko ya, tejakji ngur, talisa meküma hang to. Temenen jagi, tebur ja mejungdaktsür de ya. Tebur ya mejungdaktsür to ya tebur. Saka kodang temenenji nangzük. Joko tanü nungi, moko sali majitsü, ter shilem shitak agütsütsü. Tiwa anogo meshishitsü, item ajak nangzük aodangji. Pela pela kümba ja. Tejakji sangwa sangwar. Tanü tsükloka aliba lai tang ya oda sangwaba kümba ja. Teburji tajunga ngo ya. Temenen yagi na asenok ya na. Temenen ya asenok ana tashi yokser. Tatepsüter. Tebur tamajung kümdaktsür. Asenok ya. Saka kodang na Khrista ka akümer. Kodang temenenji indoker. Nangzüker. Pela pela dang. Anepdang ana dokar madang. Kinungtsü kinungpo naji kümer kedenji jembiba ja. Aruluju meküm mekümer dang mejembi ko ya, tejembiang. Saka jembia, jembia, jembia wa keden jembitsü tenzüka ja. Hallelujah. Praise the Lord. Kechiba kümüktsü nüngdaker. Kechiba nüngdaker. Abijemtsü shin 11:21 nung ya, temenen nisungji memerenshir malitsü ta shia lir. Anungji kümüktsübaji kanga dang nüngdaker asenok ya. Aser asenok kümüktsü asoshi, Yisu alima arua ja. Isaiah 53:6 nung ya, asenok ajak san ama lenmang ayao ta shia lir. Meimchir junga ya. San ama lenmang ayao. Santem ya yimya agi lokti nung chiunger. Sanüker ka lir. Aser santemji, yamaji, moa nungji, arem nungji, chiyonga, chiyonga aor. San kar, rem tali ar shidangji, nunger nung tsüka adoker. Aser kanga dang yirua adoker. San dak yimya ka lir, anoba lenmang ayao nunga, parnok sasa maruteter asü. Kibur jaozüla sa. San yimya agi. Yamaji santem longpang nung tsüka aser, na, rem ar shidangji sama adokba santem aika lir. Amangba purtem ya Tsüngremi asenok ya par san ta asür ya. San den ya asenok ya ateshir ya. Santem rem arishidang longpang nung tsükba ama, yiruba amaji. Temenen nung yirua aliba pur aika, Tsüngremi kotak nungi meimchirji alima nung eranga yokdang pai angu ja. Yiruba pur, zübua aketba pur aika dang angu. Koma zübua keter? Nüktabang ta agi zübu küpdaktsüba. Rongsen meimba agi zübu küpdaktsüba. Ao yaba agi zübu küpdaktsüba. Asükümba agi zübo keta yirudaktsüba, tepseptetba, tatok magütsütetba, pei ajunga asaba, nükmeremba, olua bilemba, ajemalu mesütetba, taküm aji aji meima nung liba lir nung mazüktetba, nüktabang tarsa aliba. Kotak nungi Tsüngremi alima repranga yokdang yamaji angu aja. Alimaji kanga yirura angu, zübo tulu angu. Anungji ajaso chir, pa chir, jabaso, ajaso ka dang alibaji, alima dangi Tsüngremi pa temeim ajanga asenok kümzüktsü yok. Christmas anogoji tanü iba ya. Temeten nungi kümzükbaji Christmas aja, tanü iba ya. Pei nüburtem temeten nungi kümzüktsü ta süngdo. Tsüngremi alimaji oda meim nung shirisa pa dak amangdir mesamatsü saka teti tatem maka taküm agütsü asoshi, pai pei ajaso chir agütsü, ajaso ka dang aliba. Nisungibo ana mesüra ka dang aliba jo na agitsü ta asütsü. Saka Tsüngremibo kümzüktsüji kanga tongtibanga ta reprangtepa agi ka aliba ja tela agütsü. Hallelujah. Meimchir nem tai agütsütsü o bendangtsü asoshi masü. Temeimbatem, saka pa ajanga asenok kümzüktsü asoshi Yisuji alima nem agütsü aja. Praise the Lord. Tsüngrem tenüngsangdi. Yangi, techi lai tendak asenoki tangra bangla, Ezra, 9:1 nungi züngra Ezra mapang. Ezra ya aser tongtiburtemi asadangba mapang ka. Ezra tendak laishiba nungji, kechiba Israel nungertemji Babylon lima jagi aotsüsa aküm. Kechiba parnok idakji tepuoker ka ama alitsüsa aküm. Israel nungertemji ta Ezra aser tongtiburtemi asadangtsü, asadang. Kechiba onok rongsen yamai sama, kechiba onok chirnurtem yamai sama, kechiba onok ki sama adok, onok alu kechiba sama adok, onok kechiba talidak maka aküm, kechiba temeshi tenlaki maka aküm. Onok temenen ya kechi, onok tashimai temenen ya kechi. Onok taküm tia, iba tia jenjang, tepezük tia iba ya, ya koda ser ta. Ezra-i anir tongtiburtem, lenirtem, parnok shisadang. Idangji tongtiburtem aser Ezra parnok külemi fasting agiba anogo ka liasü. Süshi shisa ta shia lir. Ezra-i süshi shisa. Ozü tia yamai majung no. Anogotem yamai tamajung no. Ozü kin yamai alo no. Kü taküm yamai alo no ta. Ezra süshi shisa. Koja mejep masü saka atsütok teben agi, temenen asoshi ashiba agi. Aser pangsem oja toktoka tok teben agi dang, Tsüngrem tsüngdang tejashi sayutsü asoshi kanga shia petoker sü aji. Temenen asoshi parnok, temenen anema jashiba. Fasting agi, temiba mapang liasü. Aser iba mapang nung Ezra den külemi inyaker. Idakji lenirtemi pa dang, Tsüngremi nokdangba asenok temeshi kin, Tsüngremi jatepba kin sür nung, na Hit nunger, Amon nunger, Amor nunger, Kanan nunger, item tsür parnok tanga Tsüngrem külemer nung, asenok tongtiburtemi anir, asenok Levi nungertemi anir, parnok den kiba lembuba agi, asenok Babylon lima nung küm 70 oa alibaji, alima tulunga alubaji, iba ama memenshiba pur den aliba ajanga ta bushiteta liasü. Anungji parnoki tezüluba nung agütsü, wait, Levi chirtemi ya, lenirtemi ya, ni tanü nungi mamanger tsür agi alibaji, joko balazüka yoktsü, tezüluba nung agütsü. Iba yagi kümji ni talent ma nung liko ta. Temeim ano ta. Na temenen den yamaji meimtepa liasü. Ne kinungtsü ama temelen kar ta na meimteper asü? Israel nunger amaji Christmas ajanga na temelenji balala yoktsü mapang tajunga. Balala yokang. Christmas bo joko küm 2035, 60 munga litsü akok. Saka na temenen den meimteper, temenen mechiyokteter, balala yokang. Nai meimba temenen kar ne den alitsü akok. Ni ne kinungtsü balala yoktsü indang majembir. Saka temenenji balala yokang. Ne kinungtsü ama, ne apu ani ama kümer, joko kümkoi ka meimteptsü iba temenen denji. Na jashidaktsür, na telung iludaktsür, na azüda yur, nai mechiyokteter. Saka na, iba temenenji, idak nung aser mepilatepa agi, Yisu ya yoka ja, nai makoktsü. Saka Yisu tenüng nung nai aji akoktsü. Iba temenenji, balala yoktsü asoshi, Yisu ya yoka ja, aji akoktsü ja. Pa taochi jagi asenokji metentsür ya. Koba mapang, koba anogo nung, koba meni nung, nai temenen dang wang ta ashir, toktsür Yisu tenüng nung, Yisui na jenjang kata metentsür ko. Kechiba parnok Babylon limai otsüsa aküm ano source of income, kibong mesütsü asoshi, aibelena parnoki inyaka liasü. Income aru len lenmangji koma Ashira Tsüngremji Kanan nunger Tsüngrem lir. Kobai ali süngjang aser rongsen item ajakji parnok nung agütsür. Ilenji amangba di parnoki Kanan nunger ibaji amanger ta. Parnoka Kanan lima to tonger. Koda liaotsü ta südang source of income bushitepdangji, lenmang mashila nungi, Tsüngremi memulungba tsüla nungi parnoki rongsen bentettsü ta. Tsüngrem aina tok. Tebok dangi yok. Parnok bilemsüla benemba rongsen to, aoyi aküm. Aoyi aküm. Ki, alu, takaba, nisung dena aoyi aküm. Parnok magi akong. Kechiba? Rongsen aruba lenmangji meshidak asü. Tsüngremi magidaktsü. Parnok bilemsüdang inyak, saka magishi. Tebok dagi dang aonung koda. Temeimba lianutem asenoka tim masüba nung ya asenoki inyaker asü, bendener asü. Saka item ajak nung ya anitettsü asoshi, Yisuji pei nüburtem temenen nungi alangzüktsü asoshi Yisu, Tsüngremi yok. Na Yisu dang shirabangla, Yisui na kümzüktsü. Yisu dang shiang. Yisu dang shiang. Iba temenen nungi alangzüktsü asoshi Yisu dak alemer shinga meleka. Yisui na metentsütsü, nai na akrabangla, na metentsütsü asoshi Yisu alima arua. Nai meima bilemba, kechi temenen agi na tanü tashi kangshi arur. Yisu tenüng nung wang ta shiang. Na tanü nungi kü dak nung aishiang ta shiang. Nai temenen ka nangzüktetra, na atema tanü pai Christmas ya kono, Yisui pei pur temenen nungi kümzüktsü ta asübaji tanüba ataloker asütsü. Nai shitsü mulung alir na, aji. Nai aji shitetrabang na atema Christmas a tanü Yisui metentsüba anogo, na kümzükba anogo jibaji asütsü. Kümkoi ka asenok Christmas, Christmas ta munga arutsü. Temenen toktsü koma. Na kü teti taküm shilem, kü taküm dang tajungba. Taküm ya mesüi tashi Yisu ne den jajadi, ni liti anasa, ni liti anasa. Na kü teti taküm shilem, kü taküm dang na tajungba. Ni jangraba, ni azübongba, na, ni nükshia bilemba tamajung, item ajak dang nung Yisu na tajungba ja. Ni ne den dang liti ta shibai shitsü. Ni liti anasa. Fini, tenük tapok ya aji adena ja. Yisu den alibang tajungba, Yisu den jajabang tajungba, temenen den meimtepba dang nungibo. Nai shiba shimer. Nai shiba shimer. Ni liti anasa, na kü teti taküm shilem. Teti asoshi, na kü teti taküm shilema. Shibai shitsü, Yisu nem shibai mapang agütsütsü. Tsüngremi iba adianuji bushir, iba takümji bushir ja. Tsüngremi na baji, iba takümji südaktsüner ja. Yangi, Johan 1 tukong 7-9 ji kodang züngdir, pa tesangwa nung aliba ama, asenoki tesangwa nung jajara, pa chir Yisu Khrista-i asenok temenen ajak nungi merüktettsür ta shir ya. Hallelujah. Pa tesangwa nung ji asenoki jajara, jajatsü tenüngsang to. Pa chir Yisu Khrista sentiazü tokshiba ajanga temenen ajak nungi medentsür. Hallelujah. Pai asenok medentsür. Aser asenoki asenok temenentemji ka sülen ka nangzükra bangla, temenentem ajak nungi pa asenok nüchi agütsür, tatokba agütsür. Tsüngrem tenüngsang de. Amangang ma? Amangang. Yisu Khrista iba lima nung taoba putu sayu süngya jajadang Capernaum nung, pai sayu süngya anogo nung nübur aika sentep. Aser pai kotak yimli anasa lir nenok temulung meyipang, Yisu sayu süngibaji teti itemji lir. Aser pai nükpoker tsüngtsüker aika dang iba Capernaum yimti nungji sayati ajanga aneptsü. Aser iba anogo ya shirnoki sa angashi, Yisu dang yaro. Nisung pezü paralyzed nisung ka, tokyimer agi shirangba nisung apur ya. Aser iba sayu süngyaro aliba rongnungji aru aden. Yisui aneptsür, Yisui kongshir, Yisui taküm agütsür, parnoki angashi nungji, nisung pezü jagi apur aruba jaji, parnoka iba sayu süngiba telok nungji aru atena liasü. Tsüngrem o angashi. Aser idangji Yisui parnok tamangji angur. Aser Yisui parnok dang ashi, kü chir ne menen tokogo ta dang ashi. Iba paralyzed nisung dang. Aser pa jajatsü tenzük. Hallelujah. Yisu alima aruba ajanga temenen tatokba aser talenba ajak salatsübaji koda. Temeim adianutsür, adianutem, na pei kidang yamaji tela kidang imaruteti paralyzed süra aliba Tsüngremi manguter. Yisui na kodak nungi nguter, pa taneptsür, tamang agi arung. Tamangji tangashiba nungi arur. Rom 10:17. Kodang Tsüngrem oji angashi, kodang Yisu sayu süngibaji angashi, iba paralyzed nisungji chiyungba arokba jaji. Nai Tsüngrem o mazüng nung nai koda ser tamangji aintsü. Nai kodang Tsüngrem oji azünger, ne mulungjang telungtiba nung, temulungjang nung tanela tenarong nungi nai angashir, iba tamang jagi na medentsür, aser na taneptsü angur. Na temenen nungi tatokba angur. Amangba pur tajung aika, Tsüngrem o mazüngba agi kongraba tamang nung maimba aika dang lir. Temenen nungi pongteta matoktepa aika dang lir. Iba paralyzed nisung, Tsüngrem o angashidang, Yisui aneptsür ta sayu süngiba angashidang, Tsüngremer tesüngmangtsü mapa indang angashidang, iba Capernaum nungja aneba ja. Hallelujah. Na ya mangra na aneptsü. Yangi ya koika timtem agi tonger lir. Yisui na aneptsür. Temenen talenba, tashidak talenba ajak nungi Yisui taneptsü agütsür. Mapang ka nung ni aini aodang, nisung ka ni ajiro. Aser pai, Pastor ba, healing anogo nungdo ni paralyzed aliba aneba kodi ta shia ja. Ni memelaba mapang ashir kaji. Yangi Dimapur healing, prayer and healing ministry ajanga mapang shia healing agütsür. Yisui alur aneptsür iba anogoji. Tesüngmangtsü, yamaji Tsüngremi alima nung mapa yakar nung ta. Abijemtsü shin 28:3 nung, shibai pei ozüng raksabaji meimtir, azükaru masütsü. Saka shibai ibaji nangzüker, Tsüngrem nungi yimli bilem angutsü ta ja. Ozüng raksaba nai meimer sü, meintoki na. Ozüngbo raksa saka ajan maneni inyaker, maneni inyaker. Pa azükaru masütsü ta sür to Tsüngrem o jagi. Abijemtsü shin 28 tokong 13. Azükaru masütsü tetezü kechi? Na mangdangji matongtsü de. Na alizüngji matongtsü de. Saka shibai itemji nangzüker, tanü nungi. Ni itemi toktsür ta shibai ashir. Tsüngrem tenüng nung shibai nangzüker, Tsüngrem nungi pa yimli bilem angutsü ta ashir ya. Tanü onük nung, pei nübur temenen nungi kümzüktsü ta asübaji, nai Yisu dang surrender asütsü nüngdaker ya. Shibai aji meimchir ozüng raksabaji azükaru masütsü. Nangzüksübaji kanga tongtibang. Ali melen sarur tax collector. Shibai nüburtem jashidaktsü, pai tuko nung asüng. O, ni temenen nisung, kü dang aochiang. Temulung raksa pai ayimten. Yisui iba tax collector baji, Tsüngrem tsüngdang na temeten angur ta ashi. Iba nisung ya temeten angur. Tsüngrem tsüngdang asenok temulungjang teraksa sayutsü, kanga tenüngdaktsü. Pa ya kinübaji ibaji lir. Temiba tianutem, temulung teraksa Tsüngrem dang sayuang. Nüktabang ta agi puadokba, nüktabang ta tsür. Pharisitemi pur Yisu dang ya inyaru. Yisu, tesayur, nüktabang ta lia onoki iba tetsür ya bua, ni, Mosa ozüng nung aliba amaji onsüla noksa do, Yisu dang asüngdanger. Yisui shiba dak tai mali, pai onang ta shi. Kaken kaken lungji toktsür, tanem tanemi parnok oa adok Pharisitem. Yisui la dang asüngdang kari nai itsü asü, maitsü. Shingai ni maitsü. Ni ana maitsür, Yisui ashi, ni ana maitsür. Wang. Tang nungi temenen tebenshi ta dang ashi aja. Tanü Yisui message ji ajanga ashibaji na, ni na maitsür. Tang nungi temenen tebenshi ta dang. Pei nüburtem temenen nungi kümzüktsü ta asübaji bajo. Yisu alima arubaji. Tanü nungi, iba minute nungi, ni temenen mabenshitsü. Joko temenen toktsür. Nai nangzükang. Yisui ashir, tang nungi temenen tebenshi ta dang ashi aja. Metentsür ta asüba waji. Ni na metentsür, a? Joko no, ojang ako. Temenenji joko ojang sü, ojang benshang ma no, tang nungi. Iba Tsüngrem o angashiden külemi, nai tang nungi. Joko ni temenen mabenshitsü ta shira, Yisui teti asoshi na nungi temenen jagi ner asütsü. Temenen den ai ora takatep. Taochi agi tamang ajanga asenok metener ja. Khrista taochiji na limit mali. Asadangtsü makok. Kangkidong ajanga azüksüba taochi. Asenoki mapa tajung inyakba agi na kümzüktsü makok. Na kodanga mapatentsü nai mapa tajung inyakba agi. Saka Khrista taochi jagi angati nai nangzükdang na metentsür ja, nai manger südi. Nai manger südi. Temi mali anutem. Taochi, taochi tulu, asen menen dang taoba taochi. Tsüngrem taochiji asen menen dang tuluba. Tsüngrem taochiji. Pai kangkidong ajanga azüksa ja, ha. Na kümzüktsü asoshi. Na timtem nungi, na shisabulu nungi, na tamakok nungi, na shirang nungi, nai makokba temenen koba lir. Yisu züng na bener zangja, ne timtem ajakji. Pai na anepsür do. Kechiba yamai asenok timatemtsü, kechiba shisabulutsü, kechiba amajung nung nübu azüktsü. Yisuji tanga ja. Yisui nüktabang ta sürla tanga ji tang nungi tanga, tang nungi. Tang nungi ni na aneptsür ko, tang nungi ni na seneptsür ko, tang nungi joko, temenen temeshiba nu, ta shiba ya, tang nungi. Nai nangzükra na asoi taochi tebur asütsü. Taochi agi asenok tamang ajanga kümzüka ya. Tesüngmangtsü taochi tulu, ni ama kümzüker. ni ama kümzüker, temenen nisung ka. John Newton ya tenba. Ni ama ta asüba, nisung yoker ka, nisung tepseter ka. Ni ama kümzüker, taochi agi ta tenba ja. Tsüngremi na temenen tulu tila kecha mezüngshir ja. Asen menen dang taochi tuluba ja, Khrista temeim taochiji tuluba ja. Aji asenok meimchiri nükla aruba dang ni tuluba ja, Tsüngrem taochiji. Na amang asem mamangar. Amangra na kümzüksa. Amangang ma, mamangi teli. Taochi agi asenok taküm alir. Tanü asenok nem onük agütsübaji koda, pei nüburtem temenen nungi kümzüker. Yisuji pa asen tekümzüker. Yisui asenok kümzüker. Yisui na meimer, Yisui na meimer. Anungji iba osang ya Yisui ne nem angashidaktsür. Ni Reverend Kikaba ya shir masü. Saka taküm Tsüngrem oi Yisui na meimer ta shir. Na kümzüker ta shir, na ya amangang ma. Amangang ma, amangang ma, tamakoktsü mali, tamangaki. Amangra, temenen, shisabulu, tashidak, khuret, ajak nungi Yisui asenok nem temeten agütsür. Yisui kümzüker. Osang tajung arogo Yisui kümzüker. Iba Christmas ya osang tajung ado, Yisui kümzüker ta asenok. Tsübua teli, adenena teli, Christmas tepela tulu. Pai asenok metentsür. Taküm Tsüngrem o koi kati angashiogo. Tsüngremi moajang, nenok ajak Tsüngremi moajang. Tsüngremi moajang. Asenok Naga tenemi Yisu osang tajung asen Ao limai tama aru aser 2025 apensa asenok amanga arudang, tanü tashi asenok temenen süngra nung alena aliba pur süra bangla, tanü Yisu aruba ajanga pei nübur temenen nungi kümzükba osang tajung asenok dangi bener arutsüogo. Anungji, tanü asen sanükeri Laishiba nung tera yangar külen, ano tangatetba tasen aika dang asenok nem agütsüogo. Nibo personally kanga dang temoatsü nguogo, ni amanger nenok yamaji temoatsü ngur südi. Ta ni amanger, Tsüngremi ano asen sanüker pa wadang asoshi ajungketa amshiangma. Tanep sentong nung ata aliba tenüng adoker külen, shirnokisa tesüngmangtsü junga shilem agiogo, nenoki, nenok sempet amshia Tsüngrem külemba ajanga, Tsüngrem sentsüwangshidaktsür, aser ano yamaji sentepa aliba nüburtem temoatsü ngudaktsür, aser parnoka ajungmesüdaktsür. Anungji nenok ajak dang kanga dang pelar, nenok sempettem ano Tsüngremi maneni moajangma. Tao nunga asenok sentep pezübaji nungi tenzüka alitsü youth ministry bendanga agitsü ta sentong nung lir. Youth ministry kanga dang sentong tajung renema lir, sanükeri tang sentep tetenzük danga remind süogo, ano maneni remind süner, tao nung youth ministry sentong tajung renemer yua lir, asenok ajak yangji temoatsü ngua tanü mai longsu longsua arua, shilem agitsü asoshi ano ni maneni ayongzüker. Asenok ajaki tatembangsa Tsüngrem nem ano maneni tenüngsang agüja, ken ka tendi, ken züngdangba 76, Tenyartem ken 10 angang, hymn number 76. Asenok ajak lutetra bangla külemi noktaker tendi. Tenyartem ken 10 angang, tasen chuba süa lir, nesenep aser taochi, Tsüngrem nisung longjemer, kintemi pelatepba, kotaker ken nung tenang, tenyartemi saloktsür, Yisu angatati timtem yonga, aser külen tanü iba roker pezübuba Christmas benjong mung sentong nung Tsüngremi ne nem koda temoatsü agütsü, iba temoatsüji nai bilemtetang aser Tsüngrem nem tenüngsang agüjang, iba temoatsü yagi Tsüngrem ni tanü nungi len aniang kü arishi matem tashi, iba temoatsü yagi ni len aniang, ozü kibong len aniang ta tenüngsang agüja asenok ajaki taküm makanger sarasademdi aser tatembang nung asen sanükeri iba sarasadem tembangtsü asüngdanger asenok ajak taküm makanger külen Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Yisu ne tenüng kanga dang asanger. Tanü iba tebur tajung anogo na asoba benjong mung bilemteta amungba den, Kibuba onok dangi, temenen nungi Kibuba nai kümzüktsü asoshi, ne nüburtem kümzüktsü asoshi na iba lima yagi aruba osang tesüngmangtsü Kibuba Tsüngrem onok nem sangoktsüogo ne tenüng asanger. O Tsüngrem iba temoatsü nung, tanü nungi iba temenen nungi Kibuba Tsüngrem talenba nungi süngra nungi salar, onok taküm alima wadang matem tashi Kibuba onok jajatsü alitsü. Kibuba Tsüngremi iba o ajanga onok ajak len aniang ma, iba temoatsü bener onok senshidang, Kibuba Tsüngremi onok len aniang nai moajang. Ne ka nung Kibuba bendang ayuja. Kümtetdakba Tsüngrem, tematiba kotak menen nungi onok menen alangtsü asoshi na iba alimai alu. Aser tanü iba anogo nai onok kümzükba tali jangja kümer. Aser Kibuba onok tepela nung lir. Nai metentsüba purtemi ne tenüng asanger. Hallelujah. Sentsüwangshi chuba Kibuba ne tenüng asanger. Praise the Lord. Na koda tulu. Na Tsüngremtem ano Tsüngrem. Na lemer shinga meleka. Atentena onoki tanü na külemer, na tushir. Onok mulungjang nung na kibur sa, onok taküm rangpeni mapang aser anogo ajak na tenzüktsü. Tanü kechi ne o angashi, iba taküm Tsüngrem o yagi, temeshi tela kidang mena lirtem, aser pei kidang nungi media balala ajanga reprangertem ajak nai moatsüogo, Kibuba. Nai matongdak, tarok tenem, kecha melika. Tekülem kia tena aor ne o angartem ajak nai moatsüogo. Ne taochi agi tongogo. Hallelujah. Anüng kübok külemer ajak nai tongogo. Ne dang yongya ajak nai moatsüogo. Kibubai seneptsüogo, Kibubai aneptsüogo. O tamang agi onoki iba taochi angur. Tenüngsang tang agütsür. Kibur Tsüngrem iba anogo tulu nung, ne nübur, na asoba anogo tenüng nung, benjong chiyongba mapang tang lir. Kibuba item chiyongtsü langpang ajak nai meshitetjang. Temang den tapesüdakjang. Iba chiyongtsü ajiba ajanga, shi nunga taneptsü agüjang. Iba chiyongtsü agizüka chitettsüsa, taochi nisung ajak nem nai agüjang. Nai moatsüba asoshi onoki na tenüng asanger. Yisu tenüng nung, tianglur Tsüngrem dang sarasadema, taochi mishia sarasademer, nai mulungba madang sangma. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen. Nüburtem, milung idang alutsü, choirtemi ken tena tatsü. Choirtem tesü chiyongtsü, choirtemi ken tena tatsü. Choirtem tesü, tuluba chiyongtsü aji parnok, tanüngba ajak parnok ajitsü. Asenok lokti tanem tanemi lo. Milungi mesüka chiyongra aotsü. Nenok ajak.